Итегинен кинди кирэччилэрбит эге үчүгэйин бу сергеберин кирэот студияга ытаччы Наталья Колесова. Мэлжи болдырын курдук беге ага сефир гелелибит, онын бери устата эрен келэнгет интерэргир вопросларгытын берэрінден ыңырабыт. Студия бар телепемет нөмірі 4-2-30-90-сетті. 4-2-30-90-сетті. Итегинен үгес бұхытнан ысымыз онюлақпыт, бери устата ме ысымыз онюбутыгар кёхтэх кыттыны ыларын, оттон бүгінгі күнне ысымыз онюм вопруға субы курдук болар. Ан бастан Россияга теттик күлүлөх роликтер устан атырбыт кихе ата. Ан бастан Россияга теттик күлүлөх роликтер устан атырбыт кихе ата. Же бу манна сөптө куруу билеребит болларгыт. 5533 номерге жизинден суруем барангыт эпеттергеден ытарын. Оттон кыйлахпыт беги эреллех партнер бутуктан УС Экспо магазинтан сертификаты билях быгытнан тотуга. Биребитин сагалыгын үнкү кере абалыгар кустарар бейте туспа жиктелех. Бары билербитин курдук оттон үнкүнөн жаратынар кехи эте сийине да чепдик болар, таска студияда аны тупсагай, этенне үнкү бирадекке даганы үйрөтөр. Онуна психологический солталаак да ден этеллер. Манын сеттеринде бүгүн студия бар келбит ылжыттарбын кытта көрөтчүлөр менен үйрө көтө билгендерекпин баарабын. Ол курдук бүгүн биз студия бутугар Джакузской корат 2 номердех орто оскулатын 2 бы клаахын төрөкпүттере оголорунан келен олороллор. Сантар эпуллакпына бир сыллаагыта кийин корапбытыгар кере сетимеден общественный түмсүү терилибите. Бу манна бу түмсүүге ого онна ие теңе үңкүрүүлөр. Бу түмсүү агаяк ыйдаагыта бейте агаяк чилендерде акыребит буллагана билген буллагана республикага элбек филиалларда. Онук филиал бу Джакузской корот 2 номерде орто оскулатыгар берилибите. Жараттон ылжыттарбын катары билгендеребин студия бутыгар Нюргуяна Михайловна Скрябина, онна кине кыыга Настя Жулярова келен роллор. Үтүкүннен. Үтүкүннен. Анна Григорьевна Архипова, онна кыыга Ксюша Архипова келен роллор. Үтүкүннен. Жараттон бу кере ситимеден олус интерегине бээте туспа философский солталаах мен санаах бар интерегине түмсүү терилибите битти. Ол тугунан жабаалысты кылгасты көрөтчүлөр битигер билгендер яңгыры. Отын беги класс битигер Виктория Геннадьевна Варламова Контоева кыга үйрөнөр. Ону кени бу хаас боллаганы хаябыта. Кенилер 90-го 2015 жыл кетери биттер бээлери. Бээтин кытта, үлөгөлөрүн кытта. Онна бу тугу кереси тимеден атабыттар ону боллагана бу сүрөнү кимдерге боллагана бир кандык багарар саңа боллага ди ону Матери России ден общественный организация Сахасерин салаты өйөбүлүнөн ахар ону бияха бу бии класс бытыгар мандык бии мандык териебит үлөлөккө онун мандык күлөккө дебитигер бии наха кайда кара үйрөн бары бирге түмсүүнөн учталбыт Мария Пантелеймоновна эми бини кыттын күлөхөр онун бу биги жарыктамыппыт бу күхүңеттен сагалаан жарыктан айтчабыт отун мен билер менен буланы э класскытыгар кыыгыттан уолуттан тутулуга суох оголор барын күлүлдерди этинеабуду класска слаячтыкыттан күлөхөр жотон бу этине баягыт чөпчү баягы туз баягы жахайдак ылымыкты кандар баар кыбыстыктанага керен себеби болуу баар ыргыктын эбите болуу онуха сүз барыгын эги бир өгө анага келеңетти бу олус интерегине жарыгынан жарыктына жар булак колобра Виктория Геннадьевна ныктыл келдер битер колобра бэм туз менен этер булакана мен амыстан наа аңар бетагым чигинен этакка тога жетакана мен ана бар булана үңкүлөр кихе булана наа мынык урут үңкүлү жыбыт наа кыргыбы эдер уун көнөң уакта кыйын ынык онну каражандарын күлүлдер дээн өйдө билине аны бул проект ис кохонун хедер өйдө бетак булак жамыста онтон булана Виктория Геннадьевна бетин хүрдөгөн өйөн ыуук онук болбатак баарын бул ие оготун кыты ситимин чүтербекке бир жарыгынан жарыктанан игинден энегынамы булана осколобыт өйөн осколобыт алаячылар өйөндөр була бияга залларын зал боско туран беренер биреме беренер мияна келеми жарыктанар жарыктанан барамба же өйдө наа жүйөбүт класстар казоо баары
класс бытыры тұттан тақса ой үрінер. Әлбақпай. Әлбақпай басты кісіріге болғаны бе яғы яқ болан үкілі әппет. Оны бірінде WhatsApp барды, группалақ болақ бітті. Оны үнкі бүтін үйпіп бітігер ол ия оғытын күтті үнкілі үйдер дәжі бұ телефон неме энергетика тәбірелері бітсе. Оны ой бе менің дертінің бұтын бағары бітттен үші 200 сүрі бітігер әлбетер әлбен. Оны бе бітің күтті қайдары етеп бәғі әмі мұстадик бұл бе біт. Оны олағына беге бір десақы әдіп атақ бұт, көрі тоғылары болар бұл бұтынан. Оны қағандағыны бұйын нені бір сеспетақ жанынор бір класс кәй өренағыттен болағады. Оны мен қандары бұл үнкен өңі бігі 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 үші бәті бір сестебет, оғылар бұл доғыр достылар, үшітал бұл әме оғыларын күтті сетемен қадары көсті ақпайден кені бәді менің сенеттер. Конкурсқа күтті бұл, концерттарға күтті бұл, бәрі бірге ғыджа бұл, әлбәғі әлген болғаны ордық-тұқ болар бұлақ бітті. Отын бұл бәйіға тұрдықтың ұчығына бұдан сетімдеспек құрдықтың бұл түріктер тағыны болуын, оғылар да болуын, кетәйін түріктің үзіне. Оғында қардығар, оның бұл коллективті егер. Жақшы күнжік ұнық болаға де. Бұл оғылар бұл құлабырын құрат-осколатыр коллекторинне бар тұс-тұс па оғы сағатығыр қырттақтыры де бәйбелерін күтті білсі бәттер. Құлабырын тұғаға жегер тұғық болай. Бір оғы сағатығыр сылжалылар, онында сетеспетінен оскола керелілер, сетеспетінен осколаларын бітірелілер, онында құрат-осколатығыр болан жақшы балғаныр атын болаға де, оныққы күнжік сөпте қамсағын күрдік әбет. Көрібіт тебе ұу әкранға әге үнкілі сылжырғытын ұлыс жәркен таңыстарда қыт. Маныға бұ таңыстарғытын жә қамттан ұлағыты, кем тегер үйді, кем толқы үйді, ұры үйді. Әді бігі амасын әттербі көрдік бәйбіт ұсқолы бұ тегер жұртын ұқтын әрі баға бұппыт, оғылар бұтын күтті. Оны Виктория Геннадьевна салаяатчы, оны күстіақ лидер боларын бұғытынан бігіге 90-ға бір сыл бұтын кересі темен ұлықтақ бұт, оны қаяндағаны бірін күнігі тұрорағы тен сорок тұрор бұтығар бігі түрген байтық тұққойдам мұт бұ вердақ үнкүйдені тұрорыққа ден бол бұта, оны де таңыз бұтын көрдің, әскес бұтын болан, ол білі Хем бір қандық барар түріп бүтіп бетіністі ақ болаға де, ол оны бетіністі ақ байдығы сұғандыға мұт. Бәйбіт бұл дворез детства сынаттығырын күлі әмет. Аға, жүгей туғыра культураға рақ қоғыз еделі ақшындар бұт. Онтын ейіне оны үшіп энергетикалы мұт долғую бөтін ағын. Бұл бір сыл бүтін оғыда барығы ғар ұчуын, оғыда барығын сынатығар басты күл қансығынағап болар болады ұчуыны. Басты күл қансығынағар. Бұл манна тұғығын түйт ие оғыларынан күлі әбіттірі. Тәбістенге. Усалдан, онына ғорны ұлғыттан келен кергеп біттір ағай. Оны бігі көрдіқ бүтіні болағаны атын иелер. Наға чөйді күнгілдір күрдіктер әбетті, хана бұтығар. Онтын туғырыттың көрін баранлар әйгеме ұлы қалсы бұт әбеккет күстіңгі түшуі бай әбет. Наға чөйді күнгілі әттігі чөйбіктер бейі үйрен ағай, тұлғыян. Отын білген үте ұлыстарғы филиалар аралан үрілер дебеттірі дебеккетте, оныға қанық ұлыстарғы филиалар балары? Бұл қорат аттынаңы кен ұлыстар бары балар. Усалданға мүне Хангаласқа, Таттаға, Чуропчыға, Покровск, Хангалас ұлығығығар. Намыңа, Горныға, Иккен Хелекке бар. Оны өсі Сунтарға, Верхаянскай. Верхаянскай ұлығығығар. Оны Мома ұлығығығар Кересетимедиен филиалларын бар еттілер. Оты бұл жән ғачу әттақты кересетимедиен. Бұны қаддық әйгі өйді өйді? Демін өйді бенін кереден амыстан мұны керен ардыр. Керен ардыр сетимнері бәйбі әңкіті семдейімді. Қалабыр жақтар қыз оғыны итеқті әқтейлерде әрге оғылың итен тағарықты әқтейлер. Мен әбір қыз оғым амытын күтті, етін күтті, күрік тәңе әйджара. Бұсты спаққа бірдігер тәбістәңе әйджара шөй біләді. Мен оны көйдіңім қолыбыр. Онтын бігет бітпе көрдік бігем әнна қыз оны оғы Қыс оға оны елі болып баққа, ол оғылақ елеріме күтталар, наға сергейлер. Бағанақ кеге бірті қолуыра. Күттар. Оны біл, ие оны оға сеттеме бұл нашарны класс көрінер кімдер егер күштіақ оны қадыр бәйбе бітереме тұқчы қағы көме болар. Оға мен бәйбе бітегер әме. Білген болан ары, білетон бар сол болады, әдә түрік бүттер,
ساستاخ تترك بيتير خلابرو أوليرتتن بس بالبطارد دي. تقولهم ستيه بيت هسر تبرا بيت جي بيتير كيها خويت كلي بيت. أولر بطن كتلة وخمنك أيه خاتين تون كبسيتي ده هو خدوك. أنا طرمن بليجن بقول أنا بو ترجعت ل. ساتس عالمي سيتر هرا سايد النختر دي بو واتساب. برضه فيرتوال نك كبسيتي خدوك. كيه منك إت سيرجي كرسين أولران. بیان من نک اطهان کدکلیتی هتر گذ کردوق بیه اطهار که میت نه کدکا غیاته. اول من با پروه البته که دلار دانه، آنها بو هیچ اپت کدک کرستی می سیبستیک بله هم دین کدک اینتره نی باهی بیاتی توسط فلسفی لح بلادی. سه باتن اتی رپرتوار گتن خیلی دخت لاتی. هی آن باستان که باستوچ نه اینکی نیت الله کتی. Амастан тұлыш мұптен үнгілі өппіт, еті бұлана сүрін састап бұлана үрбәс алты сас қолаға бар. Келінер ағаладықтыры де. Келінер өже өріппіт үнгілерін бігі бұлана, де бігі ол өже аспытыттан ағалыққа, өже дұғы астыға де, бастықы дұғын. Олеген онтан ағалыққа ден бол бұда, онық үнгілі өппіт, онтан бұлана, білген, еті китайскі вердақ үнгіні бұлана бәбіт талбықпыт. Бәбіт бағарамы талбықпыт. Онтан білген бұламы тәлбәк, аны бұланы тұқ, жақтар күнігер анан бұланы аңан күні тұрарары жебіт, оны бұланы тұқтарын күйлерге. Нимфа ден. Нимфалар, сағы күтті, хевекені күтті, хевестәк, ден. Оны күші бай күрігін күні бағары бұт. Оны мәті күйдуғы жебіт, әскі іспіті, тұқ бұтын, оны үнкі бүтім, оны күйдарамы тұқ منک پولم منک پولم این دیان خلبره. چه منک نیاکا این دیان برای خلبره برای کلانه وقتی. آنتون نیاکا حقلین کیلو خیان دوبار ولخته. دیمی حقلین. سخلین کنی اونا به هنده خریوگراف بود الیزابت دیان ادر خریوگراف که نمی آلوخ بهت باگران طوران بیه ها کامله هن آلوخ پشتی بور باسکا به هنی جرگتر بریمتن به هنگت میاد آرر. Оны кене мие бейдіне білен баран үнкіні ол тұрурар әгір әме тоқ күйдан тұрурар ғаспид тілетін. Бұ құрғық дейін күрдік болар бұлайды, құрғық өті түмсіуге, өтшіңі бор босқа хаджалар. Бор босқа хаджалар. Чисті символический мәйін әбін, үшілай тақына. Олықан кейі тұқта. Тоғына бейі бастан тәрі бітігірді көреге денес қолы бітігір конкурс бар. Үнкі талан конкурса, бігі онына күттамыд, оғылары күтті керсеммед, лауреат боламыд, наға үйелі бүрді. Үрген ұқанна, кепсетивті қаяндағыны рекламынай тұқтылы кәндіктен салғық бұд. Күндік өтшілер бүді еге үшіге ен бұсерге беріне көрігіт. Оның жаттын кепсетиге аға сеферге әрен келенгет. Беге ұл жаттар бұтығар вопросырғытын берәрін студия бар түліп өмет нөмірі түрдің өкке оту тағыз тауғын сәтті. Отын реклама бар ұқпыт әніне беге бүгінгі студия бұтығар бұл е, оны күз тәңе үнкілілер, кересетіме апшестуіне түмсі ұл жаттара кәлін олар-олар әтекінлер бәйлерін бұл интересіне жарықтарын тұғынан кепсі епсі елор бұттырам. Оттан мен ұсымыз бапрос бұн субутығанне сөтігілі еққа қатылық бұн бағарабын. Ол күрдің бүгінгі ұсымыз ауне бұд бапроға субы күрдің әті. Аң бастан Россияға тәттік күліліғ роликтары ұстан атыр бұд кеге ата кемден еді. Аң бастан Россияға тәттік күліліғ роликтары ұстан атыр бұд кеге ата кемден еді. Бұ бапросқа сөпті құрыу білер әбіт болдарғыд. Бейін 5-30 түстен қылғыс нөмер бетігер жизінден сұрыен барангыд құрыдарғыдын ұтарын. Оттын бүгінгі ауне бұд күйіліға беге әрелеғ партнер бұтыттан ұс экспомағығынтан сертификаты бәлеқ тұтуға. Жәріптон ұл жаттармын күтті салғы кепсетебін. Бүгін санатар әбіп олар бұн, бүгін бігеге студия бұтығар Жакускайдағы 2 нөмерді ортос қоғыла 2 бұқылағын түріп біттірі оғыларын күтті кәлін ұрылыр. Мүргенім Ханыс Крябина, күйға Настя Жулярова, онына Анна Григорьевна Архипова, күйға Ксюша Архиповалын. Бұл кергеттер кересеті мәден апшестуіне түмсіуге бағалар, онына бұл кіргіттарын күтті үнкіге сылжанлар ұттан мұстыба тетеміне сылжанлар дейқ қасып. Мен бұл анынтан кіргіттар студияға бүгін ғылжыт бұғытынан кәлбеттерінен себәсістейін кіргіттар күттірі мен көрсет еқпен бағыра бұйын. Сәп Ксюша. Жәріптан еге бұл
Больше всего я люблю дистанцев. Это флешмод. Он сейчас он такой быстрый, и песня мне больше всего понравилась. Бары бебе атын үтүктүгат булади. Бир кихи манны камсанытын бары үтүктүгат. Булади. Да. Ол оны сөбүлүгүн ордук. Оны ханлык сүнкүнү ханлык төнкүлөрү ордук сөбүлөтүн искеркетти. Хандар ханлык атын үнкүлөр. Флешмод. Танец велом. Ага, веер дагы үнкүлү. Велом, да. Настя, а то микрофон убери, хайнре. Настя, на хочу идти к Михаилу вопрос, беднет, да, девять, куда бы шевать, и кирану ларор. Настя, то Эмин Кюге, Джеркин Севилюр Баланди. Ага. Вот он, и я, тут мы лечу, не кимали хочу, да я. Посуду помыть, готовить еду. Он на тух начинается, а со старгар тух остатчик, ты я, не? Ну, которые есть, которые. Тох парень. Вот он инкюрит был хом баранду бен бу ягаттен ян кота блин инкюрит был ланди, он тон бен сото инкюрит хом баран. Сото инкюрит кем ствак инкюрит нет да. Блин так сорготан кем ствак кем да сгана холаврон. Джон Норт кер доктор не ян хадрем анак. Ието хой инкюрит кер бетаван. Нет. Вот он улат такана обсена багасна антугой. Тох полуху мараны? Дет. Такой дулик. Такой дулик, да. Бол. Потом мне сегодня... Канны инкюне дураны ордук? Канны инкюне сөбілен инкюлевкен? Инкюлевкен? С верю. Вер, да, инкюне. Аме. Отон, наған жерекен костюмне ақ болақтары де, олеген оғыларғы қайдар бір ағынек санатын сағар, онына кіргібай костюй күрдік болаларын севәстемі кіргіттар еккен, вер, да, инкюне олы сөбілу біттенлер. Екен қардаралары өтті. Сөп, жұрттан күнді күрәтшілер бүт ағыз эфирге әрен келенгет вопросырғытын әме бір еққатын сөп, түрдің әкке отут ағыз тауған сәттеден бұға эфирге бар түліп өмет нөмірі. Отты бүйе кепсетей бүтін салғы қайын, марын бүйе бұл аңдайды жақталарын күнігер анан нөмір тұрғыр хаджа бүтте біткет, ол оны таңас стектері хаджа бүтте біткет. Онтон бұ ғыққа әме қаянда аны күттіқтақ бұд, ол оны ме таңас тектектақ біттен кепсе біткетті. Ол тұғынан салғы кепсетті. Ота біз сылайы бия сколовыты ғықтыр, бәйті лағыр херігер. Ол тәрәхен олық үлдік тағымға тақсар, ұшталар әмен аға күтталар. Оны бігігі әме бұл қаддағары асыпқа көреге дейін конкурсқа күттіліп бұтығар ұчуталар, түріп бүттер, оғылар барын хасер кәйбеттері. Бұл еле оны оғы үнкілі хедеріттен, ән үнкілі хедер кейі оны көрер кейі ме наға жүй туғылар әбет. Ол еген бұл ағына ме олық көстіяқтік, әппетінестіяқтік. Сақалы үнкіні бейі тұр ұрық бұтын бағары бұт. Ол сақалы үнкітігер бияқы ие оны Кыз оға оны ол оға күттар болады. Бүгін күге онын әме атынның көсті демет хореограф бұтығар әрелбет олақан. Үйаққан. Хореограф күтін оға сөпсеғір болады? Аха, сөпсеғір. Оны тіпірі текпен бағарауын. Бүгі класс түріп-пітірі болар бұп бұхытынан хорох оғылар құлывыра. Десатер дәқтен үнкінен жарықтан бұттар әме бағалар, гимнастиканы деме жарықтан бұт оғылар бағалар, ол күнін баран хорох оғылар болағына үнкі дені білі телевизорынары көрбіт жонлар әме бағалар, түріп бүттер бігі болағына үксін культураттан олық атын еделіяқ, атын әге асқолағар әдден үнкілі әбіт жонлар үнкілі үйтер болақ бүтті. Онын болағына бияқы ме бұл ұлақан бейбітігер психологический барьері ме ағар бұт болар. Бұл кәресе темегер әдер бұт, оны бұл аты терін күрдік күдіптағыны бұл үнкүйнің үй, керенің үй, бейі бейбіт. Ие бұхытынан, оғы бұхытынан туғар атын күс бүтін тағар әребіттен ме деме қаддар сына бұл бұт. Бәйәғат долғын хеджер күлдіп болады. Оты хеге бәйәғат отын жей кәрген кетігер әлбәқ оғылығы ғыл бұхытынан тұрды хегені білебін. Бұл үнкеттен, білеген үнкенен жарықтынағы тұтып опсайынан бәйәғат жей кәрген кетігер тұғы көсті әққатай бұл оғылығы тұтын итиге, оғылығы тұтын күтті тәңе сылдеге
ستم صلخه نغمجيبتي بيتن البخ غلوق دي كيرген بولابت سين نردق بيت انه بو قاس كراسيتي اوغوتريابت كوني خندق بارز نمناتيلني بو توغنري بيي بارتن كروت تورتاغ برسكيلاغ لاتيلاغ اهر بتن هبلبيت انه بلي يوريني اولستي دين باردي انه بيرو بيخا جاخا олог бутун келгетер. Аны бу би кересетимгер жер бүтүгер телевизордан көстөр бүтүгер. Бий мактар бит, улус колорор аймактар бы, бир көтөрө биттерим, ием агам накен тутталлар, аны эти ием көрөлөрө болу. Аны метере бу кыгым аны сеним телевизордан көстөрлөрүм яхана долготулах тен. Аны истестеген кемен айырып. Бийга студияга эрен келер диллер. Ага. Вопрос тех кайнди. Алло, үтөкүнне. Алло, здравствуйте. Үтөкүнне. Үтөкүнне. Ага, багалсты баягы билегендер кантар эң келди кети. Бу керек тенери. Эки оголор менен вопрос тех бар. Ага. Тери билен менен элдер. Ага, бир астрерим хей болбат то дем. А, сөп, сөп. Ага, сөп. Вопрос кеген мактал. Ага. Олох уйрах бидер олох мәйдәбәт якын барыбыз наоборот бияга көме булар. Учитал бут да бар, олор бут да барлар, төрпиттер да барлар. Он холобра неделяга бидде мустаммат уроканыттан каламыт холобра директорлар бидер уйракка мәйдәбәт. Онтан тухамит барар буллак бутны холобра хаңаласка, булан бүгетне хаңаласка. Гастролу генден тугынан барытына кересетеме барда куракка бар бар. Директорлар жаннар бары бар ары жебит онны булана үрү билдерге холобра баран келе үркәм әйдәп үркәм әйдәп бит ту бие бамастан хагылып бетер мен нүкте бие бары елер буллак бит ти бигиттен хал бататулукта кеңге аспы тогыны дисаттан лы асколаттан лы аны бу на он элбах бире мен барары булды дип бит бастыгы жарык кеннеттен кеһи бетин бире мен аттарар бит наоборот кадер гыннем пыт кеһер алжияр бартын кеген бир успей дыребит. Анна ки үлеже буланы месилаягым. Ан тугаратын жаритнада. Ана ханнамет атын херге колобра мен хырттак бана мен оглорум кайда хырттактара кругал ханага жа. Тоголардан кит хырттакны спокойно чепатык жа. Ана жекерген эреме тухту өйүлдер колобра. Ол күн буланы ага бутаса стыктак. Мен ден олобра. Жети бүгүн үлестен. Эвер инкүлән. Ото чеп мен аны итектин хабарыпты. Бу бир үтөкүнде жагатыр көтөн келем нет деп курду колобра. Инкү курулгар хаджар болду. Инкүгө хаджар болду. Анан биге иккен кыспынан инкүлөр болду. Дебит кетегер жалактар кетчи хайда кылымыттара болу дей мен ол вопросу берер. Бир яктын хабарлар тутуп анан хатын чи кергеттерге төйүлдөр эбитти. Эендер аа. Ото бастан туура дебит. Тере туу. Вот үйрүнүн бастан өттөн үйрүнүн. Барын-барын биге ол күн тох бебитиге рылынабыт тен. Алабыра. Дебилетин. Ондан бастан эти били эпипит курдук, жарык курдук эте болла ади. Ондан эти концерт болла, таңас тиктәйне болла, репетиция болла, уже неделя үстем устунду вот, уже кырдык нагрузкана дипит. Ол кынан баран кадәр ол кем аспытын бли иннигер барыр дагана ырхан күрдүк эте. Бул наспытын кенне навар санны санны бут хаддере кеяс. Ол кемнери эргет яктан барыр күрдүк болдук. Тетимне хаддер тетимне тетимне хаттак кетти. Ага, туура керага бли бул бокко хаңгыт дебит курдук булади. Үчөй булади холобор ник үлкүгө хаджар белемнени түбүктөрө таңас текти түбүгө ол кемне олус эгене ме бу тилпит болукта. Туура бир ахник болукта аңдыпты. Аны курдук, аны курсаң ажы келен ерин курдукту, туура чүйбай мен тебен түрөбүт күнүн курдукту. Бие тох бар аксессуар бытыр тие бартын вопростор бар болах бити. Ол ен ол эми хатере чүйбөт агар. Оннатын эсе тех бүтүн багара бүтүн бир тоголон булады. Бие школа бу директору Семенов Алексей Климентович өйөнүн бу бор басқа бие бенере ол кемне актова залга пандемика нежерик болар эбит. Аны ол бие болуктагын курдук, арыт холоры кирен келлек бүтүн келер таксан берерлер. Местелер туран берерлер. Онна хан багара ремедик. Ол хана школа булады. Мероприятиен халбе. Жартнар киги халбе. Ол быгыр хим бир бияга бир ямана аттыр. Ол хан мактал бут ол хан. Ото те Марын Юрген ханна жекерген үгестерин кепсе бите. Онтон Анна Григорьевна таны ме
كيه خرغن باير تتك روليكتاري زا كين دين ادر كيه اونغرون بتون اندويدو انترنتن ايمابدا اوتون كيني قولبورون قولبورغار اولوغوران امي بيته توسپا مندك كيه خرغن باير تتك روليكتاري اوستار وول نام اولوغون باستك خومستاغار بار بو ساشا كاپيرين نام اولوغور كيني سلغار اتلبت باستن اپераторскай үле онна инновационный дебют кен үддүк ат قهاينا هاي نبوبتا ساشا كاپيرين بيجن بهي ستوديو تگر اغاتنان الكساندر ايفانوفيچ كاپيرينن كلن رولور جرس اوديتر بكتا كرسيبن اتيو كوننن اتيو كوننن جاتن بو ساشا اولوس انتريهني اوراتي جركتا قندي باستان بلانا من كريچلر بن كتاري زاكين دين بو اوراتي تتيك روليكتر اوستار كيه اولتين كردريختن باغارابن كشتر دتي اه ايه دي كوربتا ولكن من ان يكون هناك اندويد انترنت ترحمت رولك تركربت زاكين دين ادركي هي اوسين تري هي برولك ترون رسبتي هي هرم بير دين اثنر بلدي برولك ترى ساشتون كنت هناك برنامج من اللدريبو باتوس برنامج لحظه لدينا كنت اشدك ربتي بولودي كولورم بو انتري هي باتو كمبيوتر هي كيلان كالار وانتن كمبيوتر هي تن تحسن كالار مانك البخ البخ توختها رولك تردا بتا يوتيوب قناه الغا البخ просмотр ден учил это просмотр ил бути анда дудне бу холабарын аха белек йол каттыгар турар аха отон саша билер буллан дивана айта эпеттен исти кини үлөлөрүн көрөнгөн эн кинини интерхергенин банда кроликтронгорор болбутун батта ясаша миниктен эстивити моно хажыра кини үлөлөрө хайдактыры эн сана арутун отан үлөлөрө олус ник ичигей на ырхаттардах те видео устарга бүтэн ырха монтаждыктар бастан устук кумнада де ота бу закин кайдак кини амбастан атыр бутай аны билем амбастан банда косткаларынан орбута ону коскалар мистерден оксоолдар сүйдүбой. Оны уже үс иккис күнөрнөр албах ба просмотр болбута, онтан каяуттар, өмүр бүттер. Тор конференция тергөн онна каябыда. Кеп себепте же хайдак оңор буту. Атыр бута. Атыр бута. Аха. YouTube-ка тон кене энек кылгас роликтер мөгән кебисте гади. Оны пехинчана миллионнан кеге көрөн. Жон бире билен алан. Билин сүбдеган атырда отон билин булуна эйген мандык тилдери битчи эдер закимде атылары битчи тоо жетирген энеме үччө кини курдук роликтери оңорору баалабыккын жара баалста манна көрүк кайныры саша кымык роликтери оңор бутун мен буллагына эн ите инстаграмга страницам бул бутун сеп ол омно буллагына бен роликтерге нугара биткенде аха ол омно интерхергем мен эме көрбүтүм Блин, была на энулеган беге манна экранга көрөх кет кинди көрөчтүк. Ага. Фенджер лайк комментс. They can rip you to shreds. Себеп була на закин ролу беди.
Зак Кинг. Кей қараған байыр фокустыра андойду интернетден бір ғын айманды үскейіні сөктіп біті. Ән тұсқынан білі сонынларға көсті біті. Ол сонынларға көсті біті. Сүржеті бұқатардан роликтері чөшуян тағарда. Бұ солға бекетік үктенерігер, онына компьютерге видеоны монтажтыр программаны бағылырыг. Бұ қолабырын қанны құралыны? Асқолға. Эти бастан бен тораттан кемер остарды. Амстан булганы шариктер өртүлүүнө тун тус посту менен шарик барганды. Мен бир видео сарай. Аха, онтон булганы бу антуран агылрон хашидим ньоска ен хаттар. Бу булганы кайынжан шарик берге болан калырды. Уай. Ұстатшын кемі еттін? Ұстатшын ұлы сәң жылысы тұғырым. Бірге еріне адны классының Солуев дейіз. Ән бастан кенеға бұғарыр бұлан дей. Маңды кедей лақтын. Маңды өтін ұчылы тұқы байын оңырыпын барығын дейін. Онты кене әне дейіған өйден. Маңды ұстан керім барар. Бұл қылағын оғылыр ады? Маңды Осколон олары. Астығы қомыста орты осколық нөріне әтшілері, да? Бары күттіғалар аны? Күттіғалар аны. Идеяғын өйілдер. Тоқ тілдері, тілдері. Қайылдар. Қайылдар. Нахан тірейіне ролик жи, нахан шөкелім сұйрар. Маны. Көрі, қайынар. Мороженый. Сәйіп жараттан күндік рәйтшілер бет етек ұрдық нәң тірейіне тәттік кейі қараған байыр роликтары көрін асты бұт. Онтын бұ роликтар аптардара нам ұлуғын басы қомыстағын ортос қолатын тоқсыз қылағын өріне әтшеті Саша Капурин болар. Саша Томин әтін ғарбытым күрдіқ бұ нам ұлуғығар кейіне сылығар ұтылы бұт бастың операторскі үлі онына инновационы дебют үддік аттар қағайынларын қағайын болар дей. Саашаттың бастан бұ жарыққын қайдақ сағылабыққын жарыққын рәйтшілерінің күтті білсек қай. Мен саны ұқпар әдір оғаларыттың ға Сергей Абит болуқты ақтар. Білген оғаларыттың ға блогер ең болуқтырын бағаралар бақты. Дек байыннар, байыннарың ұруқтырын ең ға бағаралар. Білген сотовай түліпін ға күйіске сайынна. Тенек операторскі искусствоны бағалықтырын ға бағаралар дей. Жарыққайда бастан сағылабыққын, Саша. Мен монтаждауды мұрауыны сыл болды. То, ата кіркердің құпты монтаждерді мемей. Видео қартысқа сығырарды. Тан, байым флешкады мұнды қайы жүйдім. Қарай жүйдім, монтажды тоқпын ұл бұдым. Әте мен мештен сағала бұдым, сөйті ғой. Оңтан ұстан бұр бұдым, оның фокус ұстылып кейелі ханым бұдым. Оның ұстар болал бұдым. Онты Александр Иванович көзекі хөққайын. Александр Иванович үс олағата болар, үс сен әхетте болар. Бұ Саша әге жегіргенгдер күрі ол бұтті. Кені маңдық жарқтаған қаған білбік кетей, оны бәп ұпсайының тұлықтен саналы ақытай бұл кені жарғар. Онтын бұл хамай бәм әтелі өтін күрдік үс олағы бұн. Оған ол маңны Ленинский бассейновай управления онына өлі ер көріққа. Екес ол маңна медколлежка өріне әйтжар, онтын бұл самай қырабыт. Онтын кене онтын құрутыннар туықыра интерегіне көджүр, туыра оңыра хатыр, тұспа жарықтақ. Ине дегеніңін онына бұл кене үлелергер сүрін сабыдығылы оңыр бұттыра кене ұвайдара. Ол күрдің онта ұлықан ол бұл жөй бағайы профессионалінай фотоаппарат ұлан бербіте. Бәйтім масанатын атылы-атылы бұратым үрлілі әтінде. Оның сынылақ фотоаппараты бетті де. Жөй осайынан қайда бағарар кейі қылыстыва қақанада бағарар жәйден жөй бағайты күрлілі қайып. Бәйтін тұн амбастан сотовайтын қағалауыты. Ол кәнеттен Қытайтан бұйчық айық күрі тұқ
Александр Иванович, урут билин буллана музейга үлелергетин билебин. Оттон урут хеге эдер хаджан дегкадуге туга жарыктага дегити, туган сөбилен жарыктанар дегити. Оттон эдер хаджан мен бастан университети битере аттаганы Максим Горкай атынан Соққозка төңүлүгө консулский тарифта басқолмы секретарына билебин сагалабытым. Оттон усалданга Афанасий Мигалкиндин билге консулу жайбып салайбыппыт. Ол кенттен керен арбын келгенмен боламын Новосибирскеге баран өрбағайы онын ола бұппыт. Оны ола бұт онын төрі әбіттір бұл күрі ол маңна жоғызғайды төрі әбітті. Ол кенттен жа 15 сыл күрдік басты қоңыстағы тос қоғатығыр ұшыталынан үлі әбітім. Онтан, әте емет онтан, қағым барар олаттыры еті жүрдегі пенестек, Онна шүрүннәчене антан һәм бир оғлырга ниете агата булалар. Онна әтемет антан оны каһан барар әпетнеске үрете хатыбын минкенләре кандыме барар тугры мероприятия кыттар да оллактар носколага үрене дә барар гән минкенләре торун оларын дигән кандаганы жарый баппын. Кинне бәйләре әпетнес ылынанлар. Бидә дә аны мин бу олаттар бу хасада торун дийди. Илекпит бәйләре онны әпетнеске өрнәннәр онны мекенләргә көңел беребен аялларга туталларга жарыктаналларга саша билин онтан комска ише бадык айнур антах ансабулга айнур оннан тон со көңел кемигер булганына спорт залга хәҗәр тутум мәргиге осколы рекордын олактабыта кафсагайга жарыктанар кыраһа жан тустар эте Антон билин, антон улатан эркеүтүнөн аны кашайданан эрер. Эпти. Ити гырдык. Оннан сөйлөх, астах ыл болар бу пытнан курутун, сайынын болдун, кыгынын болдун төрөптөргө курутун көмөлөлөр, оттуллар, техника кысыгалар. Чети курдук, бебис сыглахпы, анахтахпы, чети Ялын серинен антон тулай бутан ыттыбакка келли бит антой бит антон оголо бут көмөлөр болгондон антон ижар так битте. Ити курдук антон. Аха, чөй антон кыжыкты ты жонун серинен ити курдук төрөт үбеге ижар бир саны ыкпар чөй булла деп оголорго даганы эхеха бега деген даганы колобор болор. Кинди күрөчүлөр бит бехил газ рекламаты токпот ол кенне кепсе дейбит каян даганы салгы ыкпат. Күндік үрәтшілер біт бігі қылғас рекламны блокқа тоқтан асты бұд, әге үшігейен бұ серге берені көрі ғауд. Оттан бүгін студия бар. Теттік роликтары, кейі қараған байыр роликтары оңырын бұ интернет сетемегер білеген кәлінгі кәмінеттін жон сөғуетін ұлан әрер. Саша Капырин, ағатын Анатолий Иванович Капыриннің кәлін ұлжытты ұлғырлар. Жәріптін кепсетейбетін салғық қайын. Бұл Сашаттын білген әдір оғы боларын бұғытынан, деққаде анығы үйе оғыты боларын бұғытынан социальный сеттерге барын болуыды, инстаграмыңы барғын. Бұл инстаграмыңы тұқаған кербекіне, оны білгенге тұрғынан қаспат ешік тақыны? Мен инстаграмыңы кербетем қыс... Өн екі лақ кербетем де. Оны тұспа видеолары бұғарығын сотыртағатай саңға аккаунт оңыр бұдым. Туспа де? Туспа именно видеолары. Оны уже ағыс 100 подписчик тақпын. Театр көндегі олы ағыс 100 подписчик бар болды да?
агаях төт күн төт бес күн. Отол видеоны угар биле станицаан кан арибыкны сотурдагы. Сотурдагы. Олок сотурдагы. Ага. Ото те марын бихи бири битигер эти эйген нам филиала устубут материалын көрөн аспы путти биле сонунар гатасы бутун деса хасергер сонунар гатасы бутун ол кенеттен жонтон тох хин билини бар бул бухуп бутар да билбиттер ду туга миттен эн эй хатохтен биле таксы буттар ай жоннор этелдер эте да эйген көрдүбү деген дендер мен телевизорго кестенен инде инстаграмга да хараттылар но көрө-көрө мен мехап бисканар этле ото те видеолоргун көрдөктөрүнө чохолобурун тух челсе олдору мактаяллары чохолобурун эти эн подписчиктерин жакка да сырактар монтаж кайылдарда өксүн кереке алар үйрөлөр агайган кимдер көрдөктөрүнө фокус кылдык булар фокус фокусник жар инди мекелер монтаж жиндах инди Отон билген инстаграмга баргын, өсө кандай социалдык сетимдерге баргын? Твиттерге барбын. Аны YouTube-ка мен каналга баргын, видео укуп. Угалып кет. Ага, бир кере бар. Ото те сетимге алар болгон бир эмен мен эденер булади. Аны видео угаргар, кай эпит жаң тылгар эпитирге бир эмен ада курдук болар болу. Ага, онтон никетин бу YouTube-ка ото уган хакына да болуду. Чи жан элбек ке YouTube-ка алар дилдер, элбек адар чатын алар дилдер, аны Ben öyle yakın nasıl kınımla? Sayın Narıkhan söyleyeyim. Sayın Narıkhan mağara bulan yurtu bu jarıkkın. Kaydak Sayın Narıkhan mağara mı? Jarıkkın. Ben... Onunla montaj tırka... Kompüteri... Kompüterin o üşüyü bulunadı. Benim montaj tır bir ırkındır da bu akçılar mı? Karatçılar... İnternetten Сибестек ту көннөрү программанын үлгер булган ди. Аха, кандай программа бу? Adobe Premiere Pro индендер. Мындай программанын эмне фокус турган ролу деп эптен билдеген ди. Бен үйрөттөн ди онун компьютерге ол программаны кача дамыранган видеолорго. Оттон эмнекетин бу осколным терен хинчуга хатага же 9 класс көрүнөгөн 2 кылынан осколным тер яган лох кең артыгы рептенеген диякка. Ону хаттан кандай идени баалыккан баарагыны бу билинги жарыккан катта инекке идеген себастиякка баарганды программист болгон баар бутум ата мен болгон мен баарган эрери тоже режиссерский тоха режиссура түгерде сайындары болду ото бу жарыккан оскола опсаны кайда кылналары оскола үрнекчилери табарыстарын да болдар бу бирге үйрөнөр осколотагы доготторун мен товаристер бар мен ондук үйөрдө хатабыдым монтажтырга мына алыс сыгырхан деген мына кимде монтажтабы кимде аны чуга хем баардат ке монтажтыктырын баарылар ары ырхан ырхан бит ото эн биремеган колобурунча эти бир ролигин биремете кай кас минутени амстан баскы видеолор бен 200 часа соңрордум бурустой байлар ди отон билинге Доктор бен уже 15 минуттан сагалан 2 час ийин оро. О 16 секунделер. 16 секунделер видеолор ди. Кеттик болук тактыр була ди. Онна олон тукагар урут элбек беремени бар болакына билеген. Аях. Ага я хаос беремени бар эле. Отон эйин бу монтаж көрөтөр үч талакын ду. Ким эми көрөттү ду? Бен. Мен бен бермедим. Bu ise göre bit gündük öğretçiler bit bu Sasha Vine'ların. Bana interihini ayak sökündüler, hülüler, tettik rolikleri oğurur. Onun bu jarıkpın Sasha ise dağını salgı sayınları ıkpın bağırıbın deyir. Onun ideyaların kantınlağının ideyatın, bu kalabırın interihini bay ideyalar dağın deyir. Bu ontuğan kantınlağının. Dön, ikisinin ağırı Zakin'ten ulaştığım. Onda bir anlık tavarsızlar da bu ne? Video oru. Kendinden hayat ulaştığı onunla bu tavarsızlar mı gitti tokuyla açıyor. O çoğuna internet sitemetten orduk ideyalar bulan di. Onu otan çoğlan saha herigeriğin sığınlangın oğra hatıgın da bile saha mentalitet atın bulaydı kola varut. Atın o muktar ödörütten sana alırttın di. Onu saha canıgır septe çoğuz soğuz rolikleri bu kuyduğun bu tanıdık olup temata gerdiğini takka. Там пока он тоже стал.
Бу бир холбо роликте 15 секунд эле актиенди. Бу ролига устуга съёмкатыгар чаңарда төй бирме барнары. Онна лах нөгөл бакытлаһын нормалны. Сомо эти видеона агысты хетти төстүп. Ага. Эти манекены. Онна мана сразу ступ. Ага. Турген байтке. Чепчики. Чепчики ролик. Оду кандай ролик турган усту курдуктар бетип чыгат. Устар бир. Аны агараны. Визуальный эффект турго. Просто паузаланар, аны калбанар. Сам чепчикин. Сеп. Отон идеяган бу терапевттерден ини лыккан ылаган дохлор Александр Иванович хеге. Отон бихе. Бегинеген. Ыртатчыгы деген. Сорогор. Көмөлөнөр аргынар гынан барантан бихе. Ийете ката боламбыт үксин көмөлө аргын нахбытында маныгын манныкын нахтахам инникын нахтахан дегенге этегел онтон сыя калты туттамбыт онтон обутуттан бебититтен бихиме коллебит эптие. Нигананча Лусе бен табарыстагын кытта бен орбутун бен көңүлгүнөн тыммытын көрөлөбүтүн кене диен мен колоро бир бем бу кино роликтерден акаш берин турабын. Наадакта каталатан осайна рахам байты кулдар. Ата Саша бу жаңгы нен стокун баран деп тер эге бу кине роликтер көрүп улуктун барат оду идея ин келбет агады. Агагын устанду хайдакту деп тенген устанду эбетер жете агы биле күндөгү улук роликтерин инде күтүп жега көстөр күндөгү биле өлөтү бүгүн ду улук тетимин ду деп күтүп келиптер устукун барган. Стопа не варати, но уже устарки гох полагали. Эн блин, а чону бир оператор курду улаккан булади. Кинеха этаган идеян, оно кине тутатна өйдүр, онна устар ген булади. Ото кине монтаждырга өрнөм барбат деген курду эми ролик. Өрнөм бары. Хатаба. Хатана лек пока. Ордук туун тон ыргаталдыра бетети болуптар. Жаңы интерфейсин маны кайылларын уралларын канын тоо калектан видео стеллерге жаратты. Бүтө монтажка эми жаңы интерфейсин үйрөтүлдү. Эти бир еще бар ролик бар эте. Биле ноутбукка яблоко тураш. Ол яблоконы эн илегиден кадырлар курдуккун бар эте. Кылаган ыстыгын аны төптүрү келлерин уран кеби хаган дегенди. Оны эрде бастан илегин туспастар болгон ди. Онтон бу кайдык. Эти или мониторинг не держит. Зигне. Он эти туга бар ди манды. Тохтли. Он тыкан ди. А рамката. Он рамката гар ин манды хая вакыт турура хев. Катарда хев. Он эли ол монитор видео көстөй же болор оле. Курдат кетбит курдук болор. Ата яволканы эти тох уураган. Өрдүтүөр аны урбут тохон кемек кистеген. Аны яволка алганда туруп урдук. Аны корзинас аны картинка алды. Оң кебеген де. Отан бу үйрөкөрүн наа уксубат. Дөйөн бак бирепти бир эмене алар деген де. Холобурун аны мен аны ахпаратты компьютерге алар билген режиссерде дааны эти компьютерге компьютерчиктер дааны өр бай бир эмене барылар де. Кеге тугур оңорарын наа импугер чим көр керин истеген өссө өр алар оккон бир эмеген билбекке халык концепт болду де. Аны хатан дөйө дөйө биле үйрөкөр дөйө оксуруйду оксубатый ду чен бер токчаны эле. Кеңге жарктар бар оксатчылар. Консультациялар бар. Жарктар бар. Экшен оксатчы. Сөт. Отон аха беребит комуйга хинтон темектинер түмөр тиен келди дикка бүгүн Александр Иванович ана Саша беге студия бүтөр келенет. Бу сүрдө антрехине жаркы тугуна кесебиктер хека мактан ыкпын барабын. Уну келер да эттүгер ыңгырып бутун ылынаңгып келер боларын деп эхе басынам деп дебинсеп. Онтон бу беремега күндө отурум ысымыз оңым түмүгүн тахар ыкпын барабын. Ол курдук беге ысымыз оңы бут бу программаны кете ан бастан Россияга теттик күрүлөх роликтер устан атыр бут кимден. Этеген бу вопроска хоруй бут Павел Микус тенете. Себеп отон кайлахпыт бехе биллибите, кинеха эриен таксыктыра, кине ус экспо магахынтан сертификаты белех тутуга. Себеп күндүк рачылар бит бутугенге беге бири битин этибиктивит аныгыскы фирге керсек.